yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. Ya dai ni ngai hku na tang madun mayu ai lam gaw, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung a labau kadun hpe tang madun mayu ai re. Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung ngu ai gaw, 1961 ning hta Bishop Shaban a ahkaw ahkang jaw sai hte maren, kasa marai 70 hte rau Nawku Hpung hpe Jinghpaw Mungdaw Mungnyang Muklung mare kaba hta e hpaw ninghtan hpang wa sai re ai. 1961 ning Oktoba shata 24 ya shani hta Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung ngu nna amying shingteng jaw let Nawku Hpung hpe hpaw hpang wa sai re. Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung ngu ai amying shingteng hpe gaw Karai Kasang a mungga rai nga ai Yawhan laika daw kaba 8 kaji 32 kaw na 36 hte rau, Galati laika daw kaba 5 kaji 1 hta lakap nna amying shingteng hpe shamying da sai re. Karai Kasang a chyeju kata hta e, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung ngu ai hpe, 1961 ning Oktoba shata 24 ya shani hpaw ninghtan la lu sai hte maren, dai ning, 2020 ning Oktoba shata 24 ya shani du hkra rai yang, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung gaw 59 ning rai sai re. Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung hpe nnan gawde hpang wa ahkying aten hta woi awn ning shawng wa ai sara kaba yan gaw, hkungga ai hpung-up sara kaba Rev. Shanghkawng Zau Bawng hte hkungga ai hpung-up sara kaba Rev. Kadu Zau Raw yan kaw na woi awn let, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung ngu ai hpe woi ning shawng sa wa sai re. Bai na, 1961 ning kaw na, 1976 ning du hkra, Nawku Hpung ginjaw hpe Jinghpaw Mungdaw Mungnyang Muklung mare kaba hta tawn da ai re ai. Rai timung, 1976 ning kaw nna gaw, Nawku Hpung ginjaw hpe Myitkyina Muklung mare kaba Jinghpaw Mungdaw hta bai shara hpe htawt set la lu sai re. Bai nna me e, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung gaw, 2006 ning Oktoba shata kaw nna, MCC Myanmar Christian Council kaw e shang lawm du sai re ai. 1961 ning Oktoba shata 24 ya shani kaw nna, ya dai ning 2020 ning Oktoba shata 24 ya shani du hkra, 59 ning laman hta, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung ginwang 13 tup hpe hpaw ninghtan la lu saga ai re. Bai nna, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung kata hta magam gun ai, magam gun ningla, ningtau ningla, hpung-up, hpungtau, tara hkaw sara, sara num ni yawng rai yang, marai 60 tup rai nga ga ai. Ningla langai mi, ningtau ningla langai mi hte rau, hpung-up marai 17 rai nga ai, hpungtau ni marai sanit re ai, tara hkaw sara la ni marai 17 hte, tara hkaw sara num ni marai 17 yawng rai yang, marai 60 tup, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung kata hta e magam hpe gun taw nga ga ai re. Bai nna, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung gaw, tinang lagaw tinang tsap ai nawku hpung rai nga hte maren, dai ni magam gun na, magam gun ni hpe mung, dai ni tinang a nawku hpung kata kaw nna, shalat shapan la lu na matu, Chyum Jawng hpe mung hpaw ninghtan la lu saga ai. 2001 ning kaw nna, Chyum Jawng hpe hpaw ninghtan la lu sai re. Bai chyeju kaba sai, ya ngai dai ni tang madun mat ai lam gaw, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung a nnan gawde wa ai shaning ni hte rau, labau kadun mi hpe e tang madun shana ya lam re ai. Ndai tang madun mat ai lam hta e, yawng mahkra n rai shi ai, ya dai ni tang madun mat ai lam gaw, Nawku Hpung a labau kadun mi hpe sha ngai hku na tang madun mat wa lam re. Ya dai ni, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung a labau kadun hpe tang madun wa sai. Ya ngai gaw, Shanglawt Hkristan mung Chying Sasana Nawku Hpung ginjaw arung hta magam hpe gun taw nga ai, magam gun tara hkaw sara re ai, shaga mying gaw Nrawng Naw Seng nga re ai, amyu gaw Zi Lahpai amyu rai nga nngai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.